ودجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواء من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق ودعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأن البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اذكروا الصلاة على النبي محمد. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. فاضربوا يا أهل المثاني فهزاروا اليمن غرد واستضيئوا بجمال فكفي الحسن تفرد. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أودينا عطاء يا رسول الله جمع الفخر المؤبد. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. فلربي كل حمد جل أن يحصره العد إذ هبنا بوجود يا رسول الله المصطفى الحادي محمد. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات
نسعد وبجاهي يا إلهي جد وبلغ كل ما قصد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج سبيله كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهي في جواري خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله نرتجي منك الشفاعة لجميع الحاضرين ربي فاغفر لي ذنوبي ببركات الهادي محمد يا طلع البدر علينا اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد من ثانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر وجد ما طلع البدر علينا الله من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام واهدنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله داع أكرم الأراح منا دينك خير الأنام وأغني المختار عنا من صلاة والسلام علينا مرحبا يا رسول الله مرحبا يا حبيب الله وجب الشكر
والحسن مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين والحسن مرحبا قريب الأرواح منا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله قريب الأرواح منا لا إله إلا الله لا إله إلا semua yang hadir malam ini ya Allah. Muliakanlah semua yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Muliakanlah semua yang memuliakan Rasulmu malam ini ya Allah. Jangan sia-siakan keberadaan kami ya Allah. Jangan sia-siakan keberadaan kami ya Allah. Dan jadikanlah kami sebagai umat pilihan. Jadikanlah kami kepada Rasulullah bagaikan jasad dan ruh ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam surga dalam barisan Rasulullah. Mudahkanlah hisab kami ya Allah. Berkahilah keluarga kami ya Allah. Berkahilah kedua orang tua kami ya Allah. Berkahilah anak turun kami ya Allah. Berkahilah sahabat-sahabat dan sanak famili kami ya Allah. Ya Allah, lunturkanlah dosa-dosa semua yang hadir malam ini ya Allah. Lunturkanlah semua dosa-dosa yang hadir malam ini ya Allah. Lunturkanlah semua dosa-dosa yang hadir malam ini ya Allah. Hujani kami dengan rahmat-Mu malam ini ya Allah. Hujanilah kami malam ini dengan rahmat-Mu ya Allah. Dengan keberkahan dunia akhirat ya Allah. Ya Allah. La ilaha illallah. أكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام مرحبا أكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام مرحبا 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 يا نور العين مرحبا جد الحسين والحسن مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين والحسن مرحبا وصلاة الله تشاء. Hadirkan ruh Rasulullah dalam majlis kami malam ini ya Allah. Salim Muhammad wa salam مستمرون كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا وسلم مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. وولد صلى الله عليه وسلم مختونا بيد العناية مكحولا بكل الهداية فاشرب به الفضاء
ودل الكون من نور وضاء دخل في عقد بيعة من بيقي من الخلائق كما دخل فيها من مضى أول فضيلة المعجزات بخلود النار فرش وشكر الشرفات ورمية الشياطين من السماء بالشهب المحرقات ورجع كل جبار من الجن وهو بسولة سلطنته دل خاضع لما تعلق من سنه النور الساتئ واشرب من بهيد اللام حتى أورد على المراضي اللهم صل وسلم وبارك على آله وصحبه شيخنا يا شيخنا حبيبنا سلم أشاتيري وبشاتيري نيلنا جميع الفتوحات عباد الله رجال الله أغيثنا لأجل الله وكونوا أوننا لله عسنك بفضل الله ويا أخطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله سألناكم ولزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فاشدوا أنفاكم لله فيا ربي بسادتي تحققني إشارتي عسى تأتي بشارتي ويسوعك تونا لله بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وتفصيل الكيف والعين بالنور الواهي يا الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جنى ومن بالحق أولانا شافع الخلق عند الله عباد الله رجال الله أغيثنا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نضع بفضل الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah
Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, para alim ulama, para masyayikh, para asatid, para guru, para tokoh masyarakat, para sesepuh, lakong-lakong al-mukarram, al-habib Hari Al-Atos dari Jakarta, bencukan keluarga besar dari Pondok Pesantren Miftahut Tamam Kak dintoh ke Sefurijal sekeluarga, para tamu undangan malam Kak dintoh, sahabat-sahabat kaulah Kak dintoh dari ibu kota para tretan. Insyaallah mohon menabi nikah Madura paham nggih? Oh sebagian. Nah, mungkin bagi yang pernah nonton televisi insyaallah paham, karena beliau-beliau ini sering tampil utamanya di MNC TV. Sahabat saya yang pertama Al-Mukarram Ki Haji Ahmad Zaini Miftah, pengasuh Pondok Pesantren Darut Tafsir Al-Husaini Depok Parung. Oneng Depok yuk Kak Ma Depok nih kah? Hah? Cerekan Sallallahu alaihi Muhammad. Dan di sebelahnya adalah Ustadz Aha, ya manapun saya para tretan, Ustadz Aha Sami, beliau Kak dintoh, beliau juga dari ibu kota, dan beliau nikah saya paling sekut, yang paling sering tampil di MNC TV, Ustadz Jaka Tarub. Alhamdulillah, beliau dari Jakarta, para tretan, para hadirin, para rabu zakaulah muljaki sallallahu alaihi Muhammad. Alhamdulillah bisa hadir neng Kak dintoh majelis, neng Kak dintoh pengajian dalam rangka acara pembukaan Majelis Al Khair wal Barokah wilayah Barat. Tepuk tangan yang meriah. Shallu ala Nabi Muhammad. Dan alhamdulillah juga malam ini kita dihadiri oleh Al-Mukarram Al Ustadz Ishaq selaku Ketua Tanazaha Kabupaten Probolinggo, para hadirin, para jamaah muslimin muslimat, nahdiin wa nahdiyat, para pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa Bapak Kepala Desa Boto Lumbang yang juga turut hadir, para koordinator, para jamaah yang hadir semuanya berkumpul pada malam ini di majelis ini. Insya Allah semua yang punya hajat dikabulkan hajatnya oleh Allah, hajat dunia dan hajat akhirat. Amin Allahumma amin ya Rabbal. Jarak yang jauh bagi orang yang cinta tidak akan menyurutkan langkahnya untuk kemana? Untuk menuju orang yang dicintai. Siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebagaimana disebutkan al-ajru bi qadri ta'ab, bahwasanya pahala itu tergantung dari capeknya. Mohon menabi panjenengan nikah kan jauh, thank you. Tapi dek remah arekalana hadir nengka entoh sesuai kelaben kadar payana panjenengan. Nikah termasuk rajo cuken dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kenceren setoron dak kasteja se hadir. Senang tak senang, bunga tak bunga, alhamdulillah. Melar moga semua tidak hanya berkumpul di dunia, tapi juga berkumpul di akhirat di bawah panji bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin ya Rabbal. Yang terakhir kami haturkan, saya Muhammad Hasan Maulana khodimukum, menghaturkan jazakumullah khairan asnal jaza atas semua yang sudah hadir, atas segala partisipasinya. Saya mewakili teman-teman yang dari timur maupun Al-Khaybar yang dari barat, utamanya ketuanya Nur Husain, menghaturkan terima kasih jazakumullah khairan asnal jaza yang sudah membantu terselenggaranya acara ini. Semoga Al-Khaybar Timur, Al-Khaybar Barat sama-sama diparingi istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Dan yang terakhir pengumuman Majelis Al Khair wal Barokah Genggong berikutnya ada pada tanggal 14 Agustus 2020 Jumat malam Sabtu di Blok Timaah Desa Sumber Katimoho
compoken taufik negah para atletan sallallahu alaihi Muhammad taufik negah mau nyari taufik gampang pokoknya bade se neng soft ada negah taufik para atletan Allahumma sholli ala Muhammad. Dan untuk Al Khaybar wilayah barat berikutnya ada di tanggal 19 khusus barat ada di tanggal 19 Agustus 2020 di Desa Boto lagi di Pondok Zainul Hasan 4 Al-Mukarram Haji Muid selaku koordinator Majelis Al Khair wal Barokah Genggong. Semoga semuanya diparing istiqomah, tidak hanya bahagia di dunia tapi juga bahagia di akhirat ketika berjumpa dengan Allah, berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Sebelum ceramah agama, mari kita dengarkan sambutan dari Bapak Kepala Desa Boto Lumbang, dilanjutkan ceramah agama oleh Al-Ustadz Jakatarub, ditutup doa oleh Al-Ustadz Aha. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Setan kala hormaten dek tokoh-tokoh kiai sesepuh Desa Boto, wabil khusus dek ke Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Hasan Maulana, setan kala muljaaki sareng kala taaten. Yang terhormat Al-Mukarram Ustadz Aha, yang terhormat Al-Mukarram Ustadz Jakatarub ben sejeunah si dari Jakarta sedeun kula hormaten. Dan yang terhormat Ustadz Saifur Rijal selaku pengasuh pondok pesantren Miftahul Tamam, selaku yang ditempati Majelis Al Khair wal Barok Nikah. Dan yang terhormat Gus Haji Abdul Muid selaku pengasuh penerus pondok pesantren Zainul Hasan 4 setan kaula taaten. Dan yang terhormat Ustadz Nariman selaku koordinator Al Khair bagian barat. Dan yang terhormat koordinator pusat, Korda pusat, Korda bagian barat, Korda dan bagian timur Majelis Al Khair yang saya hormati. Dan yang terhormat Bapak Muspika beserta jajarannya baik sipil maupun ABRI yang saya hormati. Yang terhormat semua jamaah sempon hadir, wabil khusus masyarakat Boto sesangat dan kulit cintain. Alhamdulillah dan kula sareng panjenengan nikah akom bisa akompol dalam keadaan sehat walafiat. Syarab dan kula oleh ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya solawat serta salam tidak lupa tercurahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dan kaula sareng ajunan sedaya
oleh syafaatah Gustih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oleh barokana ring sepo dua dan kaula sareng panjenengan, oleh barokana almarhum al-arif billah Kiai Haji Muhammad Hasan Sepuh Genggong, almarhum al-arif billah Kiai Haji Muhammad Hasan Sewrijal, lebih-lebih oleh barokana para kiai Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong seten kula cintain. Kula paling cinta sarah dek ka Pondok Zainul Hasan Genggong. Tapi dan kula dalam acara nikah hanya ingin menyampaikan 3 hal. Sitong dan kula ngaturaki syukur alhamdulillah dek ke Allah Subhanahu wa taala. 2 dan kaula ngaturaki matur kesoon sirajah dek ke jamaah Majelis Al Khair sudah Desa Botonika dijadikan tempat pembukaan Majelis Al Khair pertama di bagian barat. Dan kaula ngaturaki matur kesoon sirajah. Kedua kalinya dan kaula menghimbau untuk masyarakat Desa Boto supaya kedepannya bisa lebih senang, lebih cinta kelaban kegiatan keagamaan. Nikah seten kaula arbaki dek masyarakat Desa Boto. Nikah untuk kedua Majelis Al Khair di Desa Botonika akan dilaksanakan di Pondok Pesantren Zainul Hasan 4. Pondok ke sepo kaca napa? Ojaan ke mutawakil keten kula. Pondok Zainul Hasan 4 nika pondok ke sepo. Nek kedebun ke mutawakil langsung keten kula ni. Dimin sebelum kula titip tinggi. Jadi untuk kedua Majelis Al Khair yang akan dilaksanakan di Pondok Pesantren Zainul Hasan 4, nyon tolong untuk jamaah sareng masyarakat Boto pokom pakaki. Nyon tolong sejira-jirajina ten kula. Tanggal 19 1 Muharram. Dan ketiga kalinya ten kaula ngaturaki de ke masyarakat Boto sekiranya bisa menjaga kerukunan antar RT, antar warga, antar dusun, sekiranya dengan cara berbicara nih untuk menjaga kerukunan nih. Sitong saling menghormati, saling menghargai, tidak boleh sombong nih kan. Nikah yang saya harapkan ke masyarakat Desa Boto. Sekiranya masyarakat Boto nikah bisa tentrem, sejahtera, ben aman nih. Jadi dan kula hanya nikah sebisa dan kula pematuraki de ka para jemaah serta de masyarakat Desa Boto moga-moga teti manfaat walaupun gen suguni. Ki cukup sekaintoh pematur dan kaula. Misalkan beda tutur kata dan kaula sekurang sopan atau berkenan ning aten panjenengan saja dan kula nyoon seporah siraji-rajina. Akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. لرضا الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-fata quwwatan syadidah wa ja'ala al-Indonesia
دولة مشتكلة وعلى آله وصحبه وموالاه أشهد أن لا وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم والحمد لله رب. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال أيضا قال نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Puja serta puji syukur hanya milik Allah Jalla Jalaluh. Alhamdulillah. Pada malam ini kita dikumpulkan di tempat yang mulia, berjumpa dengan guru mulia, berkumpul dengan keluarga, sanak tetangga, bahkan saudara kita. Semoga kumpulnya kita pada malam ini mendapatkan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit sembuh penyakitnya, yang bokek banyak duitnya, yang punya hutang lunas utangnya, yang punya masalah ketemu jalan keluarnya, yang belum punya jodoh ketemu jodohnya, yang sudah berjodoh Allah jaga rumah tangganya, yang aminnya kencang saya doain jadi orang kaya. Masya Allah. Amin ya Rabbal. Salawat serta salam selalu tercurahkan kepada idola kita, manusia pilihan kekasih Tuhan, air mata beliau, air keringat beliau, tumpah darah beliau untuk menegakkan dinul Islam, Sayyidil Mursalin, Khataman Nabiin, Nabi besar kita, Sayyidina Muhammad. Rakat aina ya syauqan ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا خليل الله. السلام عليك يا صفوة الله. يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratul mukarramin, para tuan guru, para kiai, para habaib, terkhusus khadimul majlis al khair wal barakah Kiai Haji Muhammad Hasan Maulana Gus Hasan, semoga Allah pelihara beliau beserta keluarga dan anak keturunan beliau sehat sempurna, panjang umur, dijaga dalam dakwah beliau, dan beliau sudah diberikan keberkahan yang berlimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Para habaib, para kiai, ini saya belum sempat kenalan. Sahabat saya, guru saya Ustadz Zaini, kita doain beliau sehat panjang umur. Sahabat saya Ustadz Abdurrahman Hakim Nur Hasan, Ustadz Aha, beliau pun dalam keadaan sehat panjang umur. Para guru, para sepuh, para kiai, mohon izin, ini saya belum sempat kenalan, jadi saya nggak sebutin satu persatu. Mudah-mudahan kita doakan guru-guru kita, murabi kita selalu dalam keadaan sehat panjang umur, berkah banyak rezekinya. Aparatur pemerintah, Pak Kades atau Pak Lurah, aparatur pemerintah dari sipil maupun militer, camat, lurah, RW, RT, mantan RW, mantan RT, Pak Haji, calon haji, Ibu Hajah, calon hajah, dan seluruh sahabat al khair wal barakah lovers ya. Mudah-mudahan berkah, sehat, banyak duitnya. Baik, berhubung waktu sudah malam, dikasih waktu sama Gus Hasan sampai jam 10. Berarti berapa menit lagi?
15 menit lagi langsung aja injek gas, masukin gigi 4. Ikan sepat, ikan gabus berendam di air tawar. Lebih cepat lebih bagus, perut saya lapar. Udah kayak manuk saya ini. Baik Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bicara tentang cinta aja deh. Cinta kalau menurut orang tua itu artinya awalnya suka duka, ujungnya kusah koseh. Kalau menurut anak-anak muda, cinta itu cerita indah tiada arti. Tapi kalau menurut santri, tahu nggak selah? Syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu. Cinta itu nggak bisa dipandang, cinta itu nggak bisa digenggam, namun cinta bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Cie. Bucin. Yang pertama, kita wajib cinta kepada Allah. Karena Allah yang memberikan dan menjamin hidup kita dunia akhirat, bahagia dan tidaknya, surga dan neraka. Maka kita raih cinta Allah. Wa arda rabbahu qabla ayyalqa. Di majelis ini kita ditanamkan sama guru kita, laulal murabbi ma'araftu rabbi. Kalau bukan karena guru-guru kita, kalau bukan karena kiai kita, kalau bukan karena gus kita, kalau bukan karena habib kita, kita tidak mengenal Tuhan, kita tidak cinta kepada Allah. Maka majelis ini membentuk pribadi kita membenci jadi pencinta. Amin ya rabbal. Bu, cinta sama Allah enggak? Cinta sama Allah. Tapi sayang sejuta kali sayang, mengaku cinta kepada Allah. Masjid kosong, pasar malam rame. Betul apa betul? Masjid kosong, supermarket rame. Masjid kosong, tempat hiburan rame. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala senang kalau melihat hamba-hambanya taat. Betul apa betul? Makanya bicara sama anak muda, hai anak muda, taubat. Ini di majlis Al Khair wal Barakah mengajarkan kebaikan dan keberkahan. Taubat sama Allah. Yang belum punya jodoh, ketemu nanti jodohnya. Yang lagi sakit, sembuh penyakitnya. Taubat, yang tua aja deh taubat. Bicara mati makan yang lebih dulu, yang tua. Oh, jangan begitu. Bicara mati itu nggak kenal usia. Justru yang muda yang banyak ulahnya dan cepat dipanggil sama Allah. Anak muda mau berangkat, malam-malam nggak ngaji, naik motor, motornya dibobok knalpotnya, bannya diganti sama ban sepeda, joknya diseset, naik motor dalam kecepatan kencang, tidak menggunakan jaket dan helm, ada tiang listrik ditabrak, mati. Ada nggak anak muda mati yang begitu? Banyak. Ada nggak aki-aki mati model begitu? Ada aki-aki mati ngetrek. Jangankan ngetrek, begitu nyelah motor bukannya hidup, dengkulnya coplok. Di belakang bonceng cabe-cabean nenek-nenek, bibirnya ketup angin, baka. Astagfirullah. Masjid kosong, pasar malam rame. Akhirnya masjid dan musola diisi dengan anggota TOP, tua ompong peot. Yang azan aki-aki, yang qomat jadi imam, yang makmum, yang marbat, gali kubur, modar. Allah, maka disinilah kita mengajarkan diri kita untuk ingat kepada Allah. Semoga majlis ini semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Cinta kepada Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, cinta kepada Rasulullah. Cinta kepada Rasulullah. Bagaimana tanda-tanda cinta kepada Rasulullah? Menghidupi sunnah-sunnah beliau. Ini saya lihat banyak kaum ibu-ibu sama bapak-bapak bohong mengaku cinta kepada Rasulullah, tetapi rumah tangganya tidak bahagia dan menghidupi sunnah di dalam rumahnya. Makanya Rasulullah tuh indah, punya istri sok sweet banget. Siapa bu istri Rasulullah yang sok sweet? Sungguh sweet Nabi memuliakanmu, hingga Nabi minum di bekas gelasmu. Oh Sayyidah putri Abu Bakar, istri Rasulullah. Allah. Itu romantisnya Siti Aisyah.
Maka ibu rajin ngaji pada malam hari ini. Sambutlah suami seperti Siti Aisyah menyambut Rasulullah. Begitu Rasulullah pulang disambut dengan senyuman. Dituangkan segelas minuman air disajikan. Siti Aisyah duduk di pangkuan Rasulullah. Kemudian seraya berkata, ya Habibi, pernah enggak bapak begitu istrinya? Pahit. Suami minta minum, ambil sendiri. Buta mata loh. Kalau ada istri yang model begitu, malam ini ngaji, malam ini tuker tambah tuh pak. Makanya bahasanya ganti, jangan lu gue. Tapi mulai sekarang bahasa seperti Rasulullah manggil istrinya Humairah, istrinya memanggil Rasulullah Habibi. Apa artinya Humairah? Pipi kemerah-merahan. Ustaz, istri saya pipinya nggak merah tapi hitam. Ya Zuaidah, yang kehitam-hitaman. Minimal ada tandanya. Rasul dipanggil oleh istrinya Habibi. Apa itu Habibi? Cinta. Bahasa cinta itu kalau anak zaman sekarang bilang beb. Bebek cinta, mama, mimi, papa, pipi, moms, pops. Akah, kamoh. Allah. Indah begitu rumah tangga. Betul apa betul? Makanya khiyarukum linisaihim. Sebaik-baik di antara kamu, hai para suami, hai kaum laki-laki, adalah yang paling baik berbuat baik kepada istri. Makanya perempuan itu ada 3 penyakit yang gak ada obatnya. 1, cerewet. 2, cemburuan. 3, mata duitan. Kenapa saya bilang mata duitan? Ibu jangan marah. Karena duit suami jadi duit ibu. Tapi kalau udah di tangan ibu, suami minta, haram dapat. Bapak juga jangan marah pak. Sebab istri kalau megang duit jauh lebih berkah ketimbang bapak megang duit. Contoh ya bu, nggak usah banyak-banyak, 50.000. 10.000 bisa buat beli beras. 10.000 bisa buat beli lauknya. 10.000 bisa buat nabung. 10.000 buat sodakoh. 10.000 buat jajan anak. 50.000 kebagian semua. Suami bisa makan enak di rumah. Betul? Lihat suami megang duit 50.000 habis buat beli rokok doang. Setuju? Hidup ibu-ibu, takbir, Allahu Akbar. Demo dia pak. Jangan banyak menuntut sama istri. Nih kaum Adam nih, yang calon-calon suami. Kalau kalian pengen mempercantik istri, gampang caranya. Ajarkan ketaatan kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Bukan titik yang menjadikan tinta, tapi tinta yang menjadikan titik. Bukan cantik yang menjadikan cinta, tapi kecintaan kepada Allah dan Rasulnya. Itulah yang membuat diri menjadi cantik. Kalau suami bapak punya istri cantik, make up, capek modalinnya. Alis dikerang-kerangin mirip alis mata Shinchan. Mata jadi belok-belok, jadi cipit, tambahin maskara, mirip anti badai tsunami. Begitu berangkat ngaji naik motor, mobilnya mobil bak, ketiup angin, baka. Nyampe majelis taklim, mengsong ke sono. Mata jadi belok-belok, jadi sipit. Di atasnya dikasih warna tuh namanya eyeshadow. Ya bu ya. Kanan kiri ada garis kecil namanya eyeliners. Pipi hijau merah kecoklatan, eye otok. Blow on ya bu, oh blush on. Makanya bapak kalau masih modal sama istri 50.000 nggak dapat apa-apa. Karena bedak zaman sekarang banyak mereknya. Ada mainnya berin, oli pramek, panbok, tulji sama jepluk. Krim malam, krim siang dipoles harganya 700.000. Yang mahal tuh ada paketan. Yang halal bu namanya Wardah. Krim malam, krim siang dipoles. Jangankan ibu ngelihatnya enak, lalat nemplok kepleset. Mulus banget ibu, glowing. Cius. Coba deh bapak kasih duit, tuh istri bisa belanjanya, masya Allah. Ini mengasih duit nggak nuntut sempurna. Ya Allah, pakai bedaknya pipa nomor 4, digaruk ngebul. Begitu suaminya nyium, masih alergi suaminya. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan istri yang punya malu. Aye. Cinta karena gincu
akan segera layu, cinta karena dasi akan segera basi. Cantik pun perlu, berhias perlu untuk gairah cinta. Akhlak mulia, hiasan yang utama. Ini ngapa jadi begini ya Gus ngaji? Cinta kepada Rasulullah, insya Allah selamat dunia akhirat kita. Maka hidupi sunnah-sunnah Rasulullah dalam rumah tangga kita. Majelis seperti ini, majelis salawat, majelis ilmu, kita hidupkan dalam rumah tangga kita, salat dan Quran, insya Allah. Tapi nyatanya zaman sekarang majelis seperti ini pilihan Mustafain al-Akhyar. Maka ini luar biasa. Ini baru pembukaan ya Gus ya. Ini zamannya sampai ke belakang-belakang. Insya Allah siap terus hadir di majlis al-khair wal barakah. Walaupun hujan siap, walaupun angin kencang siap. Siap hadir dan duduk menatap para ulama di majlis ini. Takbir, takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Dan yang ketiga, cinta sama orang tua. Cinta kita sama orang tua ini yang membuat hidup kita jadi berkah. Ma min rajulin yanzuru ila wajhi walidayhi nazrata rahmah illa kataballahu lahu hajjatan maqbulatan wa mabrura. Di mana ada seorang anak yang pulang dari majlis ilmu, dia hadirkan wajah ibu dan ayahnya. Bahkan dalam doanya dia sebut nama ibu dan ayahnya. Dia pandang wajah ibu dan ayahnya dengan pandangan cinta, dengan pandangan sayang. Allah ridha, maka tak lain balasan baginya haji yang makbul dan mabrur. Allahu Akbar. Sekarang buat berangkat haji susah Pak. Apalagi ada corona. Betul apa betul? Makanya ibu pulang dari sini insya Allah bisa berangkat haji. Ada jamaah pulang ngaji ibu, banyak urusan tapi dia rajin salawat. Begitu pulang ngaji di pinggir jalan raya keserempet mobil, mobilnya fire, harganya 1,3 miliar. Begitu turun orangnya ganteng kayak Gus Hasan. Ibu hajah maafin saya nggak sengaja, saya belum berangkat haji Pak. Yaudah tahun besok saya berangkatin. Tuh kalau Allah sudah punya kemauan, gelem orang gelem kudu gelem. Berangkat haji lantaran keserempet mobil. Makanya saya saranin ibu pulang dari sini ya di pinggir jalan ya Bu ya. Kalau ada mobil ibu serempet dah. Insya Allah modar. Nauzuh. Tapi ada juga orang tua yang sederhana, secara ekonomi nggak mapan. Dia hanya jualan biasa sayur-sayur mayur. Tapi dengan izin Allah dia bisa berangkat. Dia datang kepada saya, Ustadz saya minta amalan apa biar berangkat haji. Oh ibu sholat duhanya sholat berapa rakaat? 2. Mulai saat ini ganti 12 rakaat. Alhamdulillah selama 6 bulan 12 rakaat rutin orang tua tersebut mengamalkan sholat duha. Dengan izin Allah berangkat ibu haji bukan reguler plus yang harganya 185 juta. Dari mana? 12 rakaat rutin selama 6 bulan. Alhamdulillah tanah di belakang rumahnya laku. Alhamdulillah. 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 Kemarin-marin dijual kemana-mana nggak ada yang mau beli. Sholat 12 rakaat laku Pak. Sehebat apapun kalian, kalau kalian tidak merendahkan diri di hadapan orang tua, percuma di mata Allah. Hilang keberkahan. Maka doa kita kepada orang tua setiap waktu kita haturkan untuk beliau. Karena kewajiban anak kepada orang tua selain berbakti dan mengurus beliau, beliau pun harus kita doakan setiap saat.
Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Tapi apa yang terjadi saat ini? Kita lupa mendoakan ibu dan ayah kita. Bahkan kita asik main game. Apa yang dipegang? HP. Apa yang dimainin? Cacing. Apakah cacing ini bisa menolong? Yang ada menggerogoti tubuh orang tua kita. Maka dari itu, ayo sama-sama. Ini orang tua yang bijak. Boleh kita menggunakan handphone, tapi anak jangan sampai menggunakan handphone tanpa perhatian orang tua. Sekarang online, daring, jarak jauh, pelajaran jarak jauh. Sekolahnya di mana? Anak kita di rumah. Belajarnya setengah jam, 45 menit, sisanya dia main game online. Betul apa betul? Yang jawab soal ibunya, yang nerima handphone ibunya, yang isi pulsa ibunya. Kira-kira yang lulus sekolah siapa? Ibunya. Ini gara-gara corona semuanya jadi hilang, Bu. Hilang apa marwah kita sebagai seorang muslim? Di mana? Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah angkat penyakit dan wabah ini. Allah bebaskan kita semua dari segala wabah yang buruk, termasuk wabah faun ataupun wabah corona ini. Bapak Ibu yang disayang Allah Subhanahu wa taala. Ini gara-gara corona kita disuruh mencuci tangan sering-sering, makan mangga. Betul nggak? Kemudian tuh yang disolatin, penyakit jantung disebut corona. Penyakit ini corona. Udah kalau emang ibu sakit dikit, kalau bapak lagi pusing dikit, dikerokin aja Pak, dikerokin. Yang alami aja yang alami. Nggak usah nanti kalau batuk pilek ke rumah sakit diponis corona. Nanti dibungkus secara corona, disolatin, nyolatinya pakai ruku lagi. Allahu Akbar. Ini saya nanya sama NUI, MUI sama NU, gimana Pak Kiai, gimana Gus, ini kok nyolatinya sambil ruku? Mungkin dia keberatan pahala Ustaz. Kalau pahala sih tidak masalah, dosa. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Corona hilang dan kita semua semakin taat. Ini fungsinya sebagai anak yang soleh. Selain kita duduk dan rajin hadir di majlis ilmu al khair wal barakah, maka kita pun harus mengambil kebaikan dan keberkahan hadir dalam rumah tangga kita, yakni orang tua kita. Biru aba'akum tabirukum abna'ukum. Kebaikan yang kita berikan kepada ayah bunda kita saat ini akan hadir dari anak keturunan kita. Begitupun sebaliknya. Makanya anak-anak yang bisa mendoakan orang tua itu bakalan Allah berkahi hidup dunia akhiratnya. Saya mengutip dalam sebuah syair yang mungkin ibu semua hafal, saya kurang hafal. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nong oma. Saben malam Jumat, boleh dibantu Bu biar saya nggak lupa. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nong oma. Kanggo jaluk dungo. Ayo dong vokalis bantuin. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang oma. Kanggo jaluk dungo. Enggak hafal ini, lupa saya. Pokoknya kalimatnya begini. Lamun tadi kirimi kanggo dungo wajan Quran najusa kalima. Lamun tadi kirimi banjur bali brebes milih pu bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Nah ini orang tua kita sedih kalau nggak dikirimkan doa. Makanya di majlis ini dengan duduk bersama guru-guru kita baca doa. Rabbi firli wadi walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Rabbi firli wadi walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Rabbi firli wadi walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Bukan hanya 5 waktu sehari semalam dalam setelah salat ba'da salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya,
tapi setiap waktu ketika kita ingat, bahkan kita mengingatkan diri kita untuk menyempatkan waktu mendoakan orang tua kita. Insya Allah akan hadir keturunan yang soleh dan solehah untuk rumah tangga kita semua. Berhubung waktu sudah malam, ini saja yang dapat saya sampaikan. Besok pun saya masih ada acara. Besok mau acara ke daerah Jawa Timur, seberang itu namanya Bromo. Besoknya lagi mau acara di Kalimantan, dari Kalimantan ke Batam, dari Batam ke Malaysia, Malaysia ke Singapura. Itu juga kalau ada yang ngundang. Mohon maaf lahir batin, banyak bicara banyak salah, kebodohan saya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, amin. Diridai ilal Fatihah. Nasrullahaladzim, nasrullahaladzim, nasrullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'ata wa yarju rahmata wa rafata. Allahumma bihurmati hadha an-nabiyil karim wa alihi wa sahbihi salikin ala manhajil qawim. Ij'alna min khiyari ummati wasturna bidayli hurmati wa anshurna gadan min sibi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhi ونصرته واحينا متمسكين بسنته وطاعته وامسنا على حبه وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في كسورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا هدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبا وسترت برداء المغفرة عيوبا. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سنه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين واحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتون ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم فينا شر الظالمين. اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نزمع بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ادفعنا الغلا والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم معنا وسلم جماعة مجلس الخير والبركة. اللهم احفظنا واحفظ معنا واحفظ جماعة مجلس الخير والبركة. اللهم بلغنا وبلغ ما معنا. اللهم اعصمنا واعصم ما معنا. اللهم ارفع درجاتنا وارفع درجات ما معنا من الدعاء ومنك الإجابة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة.
Allahumma sholli ala Muhammad. Jazakumullah khairan ahsanal jaza ala hudurikum. Setuju saya hadir. Saya yang masih belum sholat isya, jangan lupa sholat isya. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan minal iman, wala takun minal hirman. Idhadu alal watan, ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan minal iman, wala takun minal hirman. Idhadu alal watan. Indonesia biladi anta unwanul fahama, kullu man yatika yawman qami hayyal qahimama, kullu man yatika yawman qami hayyal qahimama. Airku, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Hai bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hai bangsaku, Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Lal watan, ya lal watan, hubbul watan minal iman, minal hirman. Idhadu ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan minal iman, wala takun